El siguiente video es una cortesía de Vesilou Collection. Jugando del Arco, la hija de Tayrona del Paso, Maya del Arco, abuelo materno Malú, criador Julián Botero Jaramillo, propietario del criadero La X. Viene del rancho La Fe en Cambio, departamento de Cundinamarca, y su montador Raúl Cardona, Fogata del Arco. La Fe en el municipio de Cambio, departamento de Cundinamarca, y su montador Raúl Cardona. El anterior video fue presentado por Vesilou Collection.